Und Hallöchen zurück zu Final Fantasy XVI, Episode 77 und wir haben jetzt hier im Versteck alles gemacht und sprechen jetzt direkt mit Otto. Clive? But if you're here, where the hell is everyone else? Don't tell me. They're all right, but it's a long story. You lot don't do things by halves, do you? Well, at least everyone's still breathing. Now, as for these writings, I'm sorry to say, Clive, but if you had those, you'd be... Sitting under a pile of rubble, I know. But we were able to save a few bits and pieces from the ruins, most of which ended up being used to build this place. The more personal items, we go to the next of kin. In the case of Sid's things, that would have been mid. Then I'll check the workshop. Auftrag angenommen, wie der Vater, so die Tochter. I try not to think too much about what was lost the day Titan attacked. If only it was just Sid's life's work. So, okay, das war... Ach nee, das ist jetzt bloß die Unterquest. Na gut. Dann gehen wir mal... Gehen wir mal dahin. Durchsuche mit Werkstatt. Hab ich gerade gesagt. Stöbern. This looks like it's from Sid's old diary. But you'll already have read it. I'd better keep looking. That leather loosener was only the first of the discoveries the Alembic gonna help us make. Just you wait, Sid. I know this is your hideaway, but you really shouldn't be in here. If Frechheit. Mid caught you rifling through her research, she'd have your head. Then mine for letting you. What do we have here? Oh, Sid's pipes. Something tells me Mid won't be needing these. Okay. Habe ich die jetzt genommen? I remember seeing this doll in Sid's cellar. I wonder if it was Mid's. Huh. What's this tucked inside it? Ein Rätsel. Midadoll, ich weiß, du magst Rätsel, also gefällt dir das hier vielleicht auch. Deine erste Erfindung ist unsere Verbindung. Mein Schatz ruht in deinem und alles ist im Reinen. An der letzten Zeile muss ich wohl noch ein wenig feilen, aber vielleicht kommst du ja trotzdem darauf, wo ich meine beste Erfindung versteckt haben könnte. Kleiner Hinweis, dein Erstlingswerk könnte alle Barden dieser Welt arbeitslos machen. Viel Glück. Dein Paps. Sid's best invention. That sounds promising. So Sid hid something in Mid's first opus. But what would that be? Perhaps Otto might know. Naja, das, was alle Barden arbeitslos macht, wäre ja dieser Musikabspieler, dieses Musikabspielgerät. Das Orchestrion, oder wie sich das nennt. Well, did you find anything? Possibly. You wouldn't happen to know what Mid's first opus was? Opus? That girl's as tone deaf as a banshee. Unless you mean the orchestrion. She couldn't have been more than, what, 11, 12 when she cobbled that thing together?
It surprised us all. Not least her dad. You should have seen how proud he was of the little scamp. What's that battered old box had to do with anything? I think Sid may have hidden something inside it. Wouldn't surprise me. Those two and their bloody treasure hunts. Half the things in the hideaway were hidden one time or another. The equestrian's in the Tub and Crown, where it's always been. How are we supposed to do our duty when the hills are crawling with a kashek and the valleys are full of ether? How indeed. My men and I lost an entire day. Na, dann schauen wir uns das mal an. Who's that son? I didn't break it. Well, I didn't break it. What didn't you break? Nothing. We didn't break nothing. We definitely didn't break the orchestrion. What's wrong with it? It's broken. Except when it isn't. See? And you had nothing to do with this? No, nothing. We just wanted to listen to all the songs at once. So we pressed all the buttons. Like this. See? All too well. All right, out of the way. Something caught on one of the gears. Did you break it? Can you fix it? No, I mean, yeah, yes. There. How about now? You fixed it! Sid fixed it! He more than fixed it! Yeah, new music! Huh. Never heard this one before. They started playing when I removed this. Whatever it is. Well, don't look at me. I can tell you it's important, though. Sid showed it to me once and said as much. Said it was the stuff dreams were made of. Let's just hope it's the stuff ships are made of as well. Indeed. Let's see if we can make some dreams come true. Auftrag abgeschlossen. Der Vater so die Tochter. Okay. Just the two I was looking for. Aye. Lose a patient? Actually, yes. The Crown Prince just left. Dion left. Unless you've another word for stood up and walked off. Yes, left. He did have the decency to leave a message with Obelisk before commandeering one of his dinghies. Should we go after him? No. We're not the Prince's keepers. He's free to do as he sees fit. I'd rather he did so in bed. His wounds are nowhere near healed. Much like yours, I suspect. Otto told me what happened in Canver. What is it with this realm's princes and their aversion to rest? Ask me when I get back. Though I may be sometime. Then at least try to stay safe. And if that fails, try to stay alive, eh? Every memento
waste here, the further the flagship sails. I have to get back. Okay. You reckon there's any more treasure in the Orchestrion? Only one way to find out. Good Bones. Das hier ist der neue Song, ja? So, was ist hier neu? Oh, hier ist was Neues. Das zeigt es ja eigentlich sonst nie an. Aber gehen wir da mal hin. Und hier auf dem Schiff alleine sind schon 3 neue Nebenmissionen. Na Trunks, was ist los? Die Metallwerke. Verborgen in einer natürlichen Grotte von Alt-Kanva dienen die Metallwerke als geschützte Koje für Mids bisher größtes Werk. Willst du hoch hier auf den Schreibtisch bollern? Let me help. I know my letters. Most. Good morrow to you, my friend. I have compiled some new entries, if you would like to see them. Oder zeigt es das jetzt nur an, weil ich eine neue Stufe erreiche? This, I believe you will find most interesting. Akribischer Archivar. What subject shall we consider today? Okay. Schauen wir mal, was jetzt neu ist. Trunks. Hey Trunks. Das Südwestabkommen, ein im Jahre 850 geschlossenes Abkommen zwischen der Republik Dalmekia und dem Herzogtum Rosaria mit dem Ziel, die freien Städte von Kanvar von ihrem Streben nach Unabhängigkeit von den Dalmekern abzubringen. Das Bündnis wurde durch das Kaiserreich Sambrek schließlich um eine weitere Partei verstärkt. Die Verbundenheit zwischen Dalmekia und Rosaria blieb jedoch besonders stark. Der rege diplomatische Austausch zwischen den beiden Nationen brachte unter anderem essentielles Wissen über Bewässerungsmethoden aus Rosaria in die trockenen Wüsten der Republik. Zemeckis, ein Mutterkristall, von dem angenommen wird, einst im Nordosten der Mekias gestanden zu haben. Der Legende nach wurde er in einer Schlacht zwischen Menschen und Göttern zerstört. Zurück blieb nur ein gigantischer Krater. Die Gaben des Gilbert, ein Volkslauer mit Ursprung in den freien Städten von Kanvar. Gilbert, der Geber, war ein legendärer Händler, der in Valdestea nicht nur das Konzept einer einheitlichen Währung einführte, sondern auch die erste Händlergilde Valdesteas gründete. Als dieselbe Gilde später mit der Etablierung und Verbreitung eines Zahlungsmittels beauftragt wurde, gab sie ihr den Namen Gil, in Ehren ihres hochgeachteten Gründers. Der Glaube folgt im Großen und Ganzen den Regeln einer kommerziellen Vereinigung. Trunks, was machst denn du dort? Gebete der Anhänger drehen sich generell um die Hoffnung auf Wohlstand und geschäftlichen Erfolg. Trunks radelt mit sich selber. Das Dreieinigkeitsabkommen. Jetzt kommt Sangoten dazu. Jetzt gucken sie sich an mit großen Augen. Sangoten. Trunks. Ja, der Showdown war jetzt sehr antiklimaktisch. Ach ja. Das Dreieinigkeitsabkommen von 859. Ein Abkommen zwischen Rosaria, Dalmekia und Sambrek im Jahre 859, das sich aus der Südwestallianz entwickelte. Aus Angst vor ähnlichen Bestrebungen im Rest Valdesteas hatten die 3 Partien sich verbündet, um die Rufe nach Unabhängigkeit in den freien Städten von Kanvar im Keim zu ersticken. Im Jahre 860 wurde das Bündnis aufgrund der Verwicklungen in Sambreks in die Tragödie am Phönixtor aufgelöst. Wow. Hat lange gehalten. Die Wunder der Welt. Magitech. Dieser Begriff taucht in frühen historischen Überlieferungen der Zivilisation der Gefallenen auf und bezieht sich auf ihre höchst fortschrittliche magische Technologie, deren bekanntestes Beispiel die Luftschiffe sind. Doch die Legenden sprechen von weit beeindruckenderen Kreationen. Waffen, die sich nicht von lebenden Wesen unterscheiden ließen und über derartige zerstörerische Kraft verfügten, dass sie selbst den Göttern Konkurrenz machten. Frühe Chronisten nannten diese lebenden Waffen Esper-Klasten, die Vernichter der Esper.
Als essbar wurden damals noch Menschen bezeichnet, die es mit Hilfe von Magie vermochten, den technischen Schöpfungen Leben einzuhauchen. Der Name wurde schließlich auch für jene machtvollen magischen Wesen übernommen, welche später in Erscheinung traten und fortan das Schicksal Valistias bestimmten. Orchestrion. Mit diesem kuriosen Gerät kann man sich mit einem Schalterdruck ein Musikstück aussuchen und es abspielen lassen. Mit baute es, als sie noch jung war. Sid war beeindruckt und nannte es ihr Erstlingswerk, ihre erste wirklich gelungene Erfindung. Im Inneren der Konstruktion versteckte er eine seiner eigenen Erfindungen, die letzte Komponente, die mit noch fehlte, um ihre Mithril-Antriebe zu kalibrieren, die Vater und Tochter damals zusammen entworfen hatten. Did you learn everything you needed? Let me help. I know my letters. Most of them anyway. Nice. Okay, dann gehen wir einfach mal da hoch. Cole said it was an army of Akashic. What will happen to Mid and the others? They'll be fine as long as Sid is. Moment. Go on then. They're all waiting for you. Wouldn't want them saying I kept you. Okay. All right, Clive. Blackthorn told me you helped him out again. Tough of that. Speaking of which, I'm actually a bit, Worried about him. And you want my advice? afraid so. It's a bit of a funny one, this, but I saved this posh knob while I was out on a mission, and he gave me this flashy ring to say thank you. So, obviously, I show it to Blackthorn, thinking he'll be impressed, only for him to go white as a sheet and quiet as a curl instead. Try as I might, I can't for the life of me work out what could have got him upset like that. And seeing as how Blackthorn opens up when you're around, I thought maybe. Seines Glückes Schmied 3. Na Trunks, was ist los? Herausfinden, was Schledorn diesmal beschäftigt. Ich rede mit ihm. I'd speak to him again. Well, I suppose there's no point leaving him to stew. Cheers, Clive. I'll be sure to pay him a visit as soon as I have a moment. All right, I'll meet you by the forge then. You come along when you're ready. So, Trunks ist hier. Bollert natürlich hier schön ans Mikro. Trunks, oh. Komm her. Na komm. Jetzt leg dich einfach hin. Leg dich hin. Auf meinen Schoß, hm? Mein Digger. Digger. So. Dann, ja, geht einfach wieder weg. So. It'll all be over soon. Scheiße, habt ihr das gehört? Das hat sich ja richtig brutal angehört. She can't keep this up much longer. Glory to Griga. There you are. And not a moment too soon. What's happened? Talia's busy working herself into an early grave. Since the arrival of her latest patient, she's refused to stop, even for a moment. I've tried offering to see to him in her stead, but she won't hear of it. Clive, she hasn't left the infirmary in days. She's pushing herself too hard. And if she doesn't rest soon, will you talk to her? Order her to her chambers if that's what it takes. Because if she keeps this up, I fear the hideaway will be without its best physiker before too long. Tränen der Gnade. Talia davon überzeugen, sich eine Pause zu gönnen. Ich rede mit ihr. I know better than to order Talia to do anything. But I'll speak to her. Oh, thank you. I pray you have better luck than I did.
Auftrag angenommen. So, den brauche ich nicht verfolgen, weil die ja hier direkt steht. Say whatever you must, but get her to rest. I'm not physical enough to fill her shoes should we lose her. Well, Talia, Rodriguez worried about you. And if what he says is true, then so am I. We all admire your dedication, but you do need to rest. I will, when it's time. Until then, I'm staying put. We owe him that much. Who is he? Someone from my past. Someone who doesn't deserve to die alone. It won't be much longer. The crystal's curse has almost finished its work. If I had the tears, I could ease his passing. But without them, we've nothing that will touch the agony of those last few hours. How would tears help this man? Not my tears. Tears of mercy. Alicia. It's the only thing strong enough. You wouldn't, Talia. Surely. There must be something we can do for him. Sometimes an easy death is the greatest kindness we can offer. You do well to remember that, Rodriguez. I will. We have all the ingredients we need for Alicia Balwam. It needs to be fresh, though, so we rarely have much to hand. I can make the draft if you can bring me what we're missing. Just tell me what you need. There is a species of venom-weeping spider that lives in the forests of Norvent, near Lorbert's Pass. Bring me one of their eyes. Preserve it as best you can, but avoid contact with the tears. I'll make sure the other ingredients are ready before you return. Thank you, Clive. I won't forget this. If it was me lying there, I know he'd do me the same kindness. Erlege eine Schattenmilbe, um an eines ihrer Auge zu kommen. It will take me some time to prepare the other ingredients. Time enough for you to make for the old road north of Lostwing and return with that eye. Eines ihrer Augen zu kommen. Wäre vielleicht richtig gesagt. So, wo ist das? Dort hinten. Okay, dann gehe ich vielleicht so rum. Da komme ich bei Schledern nochmal vorbei. Trunks, wenn du jetzt wieder auf den Schreibtisch bollerst. Nee. Das ist ja hier. Ich kann nicht mit einer Hand steuern. Na, leg dich auf den Stuhl. Ist alles gut? Hm? Ja, ist gut. Ja, mein Guter. Nur was. Hm? Jetzt liegt er hier auf dem Stuhl. Ja. Sorry to drag you into this again. You're the only one he'll open up to. Bloody hell, Clive. Not this again. Oh, ain't you got better things to do with your time? That remains to be seen. August tells me he showed you a ring, and that the sight of it clearly upset you. Would you mind telling us why? Come on, mate. Bottling it up ain't gonna help no one. If it weren't the ring, and it was something I said, then I'm sorry. It was the ring, right? It brought back some unhappy memories, that's all. Memories better left forgotten. Memories of what? There are things we'd all rather leave behind, Blackthorn. But sometimes it helps to talk about them. And sometimes it doesn't. Is that so hard to understand? Don't be like that. Fine. If it'll get you off my back. That ring he flashed was the work of Zoltan. We apprenticed together, back in the day. You've never mentioned him before. Why would I? Ain't seen him in decades, and the last time I did, we almost came to blows. The ring brought it all back.
I could tell it was one of his the moment I saw it. Vast has improved, though. More than I thought possible. That thing's a work of art. So it was a nice ring. Worth a few gil, maybe. What's it matter to you? It matters because engraving metal's a nightmare and I've got no bloody idea how he managed it. The fact is, I couldn't make anything even half that detailed. So what? You're an armorer, not a jeweler. I'm the Hideaway's master craftsman. I'm not stealing a living at some backwater village forge. My armor keeps you lot safe and my swords keep you dangerous. As far as I'm concerned, every swing of my hammer's another blow struck in the name of our cause. So I put my heart and soul into my work. Because the curse breakers deserve better than second best. And I refuse to be shown up by the likes of Zoltan. Very well. Why don't we go and pay him a visit? Learn his secret. I doubt he'd be too happy to see me. Then just this once, make peace with being second best. Swallow your pride and focus all your energies on the task at hand, keeping the curse breakers armed and armored. Provided you can do that, you'll hear no complaints from me. But if you can't, and it's going to distract you, we need to do something about it. What'd you say, Blackthorn? You know he's right. And it's not like you'll be going alone. All right. Magic. So, where do you reckon old what's-his-name is then? Zoltan, was it? In Dravozd, my old village. He won't have left. He's the chief. Dravozd, eh? That rings a bell. Not far from Tabor, right? Just north of the fields of Carava. Got that, Clive? Meet us at Dravozd as soon as you can, yeah? And I'll make sure Blackthorn don't get cold feet. Good luck with that. I'll see you there. Reise nach Dravozd. I'm in and out of Tabor all the time on postings. Never made the trip to Dravozd, though. What if it's full of surly gits like Blackthorn? Trouble with your gear, or... Look, I said I'll go, and I will, but that doesn't make this a good idea. Zoltan will have turned the old of Dravozd against me. They won't be welcoming us with open arms. Okay. You do what you need to do, Clive. Macht mir gar nichts. So, dann holen wir uns. The irony hammers. Blackthorn can seem a little dark at times, yes, but under all that soot is a heart of gold. The realm's crops are all being harvested early for fear they won't grow under these skies. Nothing's being left to go to seed. Ich denke, das habe ich schon gehört. Sid, do you recall the flowers I had you bring back to the yard? Vaguely. Is something wrong? I'm afraid so. I was able to get most of the Morganbeards to take root, but they rarely flower. I fear the soil here does not agree with them. However, I believe I have a solution. I can't wait to hear it. I'm going to marry the Morganbeards with Morbles. I know, but hear me out. Morbles are possessed of a highly choleric temperament. The fire which drives them appears to be maintained by an abundance of nutrient-rich ether drawn from their environs. I believe that by grafting a Morble vine to a Morganbeard, the appendage's wealth of vigor-inducing nutrients might well stimulate the flower to bloom. The endeavor, I assure you, is scientifically sound. I simply need a vine to prove the theory. Ein ungeheurer Dünger. Die Ranke für Nigel besorgen, wenn es so eine Ranke ist. And all you need is a single vine from an ordinary Morble. That is correct. A single vine. As for the Morble, I fear ordinary may not suffice. But, as luck would have it, a most extraordinary specimen is rumored to haunt the swamps of Rosaria. Why, a notice concerning this very creature was only recently posted on the hunt board.
How timely. Well, I shan't keep you any longer. I know you have much to do, as do I. Now, where did I put my watering can? Auftrag angenommen. Ein ungeheurer Dünger. Gut, das, ja. Those who encountered this marble in Rosaria claim it was as large as a house. Think of all the ether it must have consumed to attain such a prodigious size. Its vines will be bursting with untold vigor. Tja, wir waren ja erst schon hier, also in der letzten Episode. Und da hat er ja davon geredet, irgendwie Dünger zu machen. Ist das nicht hier? Genau, Morbol-Ranken. Aber das ist was anderes. Habe ich das hier drüben schon mal gelesen? Versuchsprotokoll Bohumil, leitender Botanikus. Erstklassigen Weinbergshumus von Gothans Hof zu gleichen Teilen mit toter Erde gemischt. Von den 16 eingepflanzten Ablegern haben 2 bis zur Blüte überlebt, sind dann aber innerhalb einer Woche verwelkt und abgestorben. Selbst verfeinert mit dem besten Sunbreakischen Lehm verursacht die tote Erde immer noch einen Mangel an Nährstoffen in der Pflanze. Eventuell kann dies mit weiteren Düngemitteln ausgeglichen werden. Salpeter, Pottasche oder auch dem Dung eines Rennchocobus. Das werde ich in meiner nächsten Runde von Experimenten erforschen. Okay, dann... Moment, ich mache das mal so hier. Bisschen abgekürzt, da muss ich nicht den ganzen Weg rennen. Cole said it was an army of Akashic. What will happen to Mid and the others? So, Übersichtungen von Morbols. Stimmt es, dass dein Bruder kein Möhren mag, Kubo? Na, kein Wunder. Wenn die Möhren in Rosaria alle so aussehen wie das Ungetüm hier am Brett, Kubo. Karotte. Sollte dir jemals eine rote Karotte begegnen, die im Drillingsschiff aus dem Boden ragt, dann versuche auf keinen Fall, sie herauszuziehen. In Wahrheit ist das nämlich keine Möhre, sondern vielmehr eine exotische Morbol-Art, die eine karottenähnliche Ranke als Köder benutzt, um Beute anzulocken und dann mit Haut und Haar zu verschlingen. Die Natur hat anscheinend einen Weg gefunden, sich selbst diese schweren Zeiten zunutze zu machen. So, das murmelnde Moor Rosaria. Und die Sichel der Mekia. Okay, dann würde ich sagen, bevor ich... Na? Nochmal? Murmelnde Moor, Sichel der Mekia. Bevor ich das vergesse, mache ich das vielleicht gleich direkt. Wo ist Rosaria? Warum weiß ich das nicht? Ach nee, warte mal, Rosaria ist ja... Drillingsschilf. Doch, ist er hier, oder? Ich erstmal dahin. Da ist irgendwas beim Händler neu. The Guardians of the Flame were true friends to the rest. They fought our enemies, manned our barricades, joined us in our patrols. Ich glaube, das habe ich schon gehört. Aha. Take care out there, eh? So, das ist bloß sowas Neues. Okay, warte mal. Ich muss da sehen. Achso, das ist, genau, so. Drillingsschiff ist hier. Ja. Das heißt... Warte mal, war da irgendwie ein spezielles... Das murmelnde Moor dort hinten. Genau, also gehe ich...
hier rüber. Morbol hatte Stufe B, oder? Kann das sein? Let's go. Run like the wind. Müsste eigentlich, so wie ich das gesehen habe. So, ist mir egal. Karotte, Rang B. Na gut. Wow. Das ist 35, okay. Der hält aber ganz schön aus. So. Ich schlag einfach drauf ein. Come on. Komm her. Wo bist du? Blödes Scheißteil. Alter, hallo. Oh, come on.
Alter. Was ist denn mit dem? So. Richtige Gefahr gebrannt. Nice. Morbol-Ranke. Die Ranken an der Unterseite eines Morbols dienen hauptsächlich der Fortbewegung. In mageren Zeiten können sich diese Bestien damit jedoch auch kurzzeitig in der Erde verwurzeln und dem Boden ätherische Energien entziehen. Morbol-Blume. Es heißt, dass ein Morbol nur einmal in 30 Sommern blüht. Und wenn es soweit ist, verströmt die Blüte einen so üblen Gestank, dass Fliegen, Käfer, Geier und andere Aasfresser von weit her angelockt werden. Dadurch wird die Blume bestäubt und der Morbol verschlingt am Ende jene, die zu spät zu diesem Ereignis erschienen sind. Für das Bezwingen von Kraute erhalten. Was definitely anything but ordinary. Now, let's get this vine back to the yard. Gut. Dann würde ich sagen, gehen wir mal nach der Mekka. Wo ist der Mekka? Mal schauen. Die Sichel, genau. Da glaube ich. Also gehe ich. Da ist die Nebenmission, da muss ich sowieso hin. Okay, da gehe ich dann gleich hin. Und mach das doch gleich. Müssen mal schauen, was das hier ist. Nicht. So. Nichts Wichtiges zumindest. Kicked out already? No. This charmer ain't letting anyone through. Why are the gates closed? Chief's orders. No one's allowed in without his say-so. Not that I'd have let you in anyway. You look like trouble. I suggest you go home. That's what I'm trying to do, you little prick. Ain't changed a bit, have you, Snotty? No. It isn't. Blackthorn. Long time no see, eh? What the hell are you doing here? Well, it was meant to be a surprise, but since you are so nicely, I'm here to see Zoltan, you fucking numbskull. Now let us through. All right. Just don't go starting anything with the chief. Yeah, I promise I won't throw the first punch. That good enough for you? Go on then. Much obliged. So this is Dravosht. Not much going on, is there? It's a smithing town. When I was a lad, you'd have to shout to be heard over the sound of hammer on anvil. Clive, you're good with people. You speak to Zoltan. Hey, you ain't backing out now, are you? There's a river of bad blood between me and the chief. But if someone can build me a bridge, then I'll cross it. All right. I'll see what I can do.
I appreciate it. He'll be near the forge on the hill. It was our master's. He'd have inherited it when I left. Forge on the hill. Good luck. You'll be needing it. Okay, sprich mit Zoltan. Our master always liked to keep an eye on the village. That's why he built his forge up on the hill. Wonder why Blackthorn and Zoltan fell out. Hammer envy? Okay, cool. Da sind wir hier in einem neuen Ort. Das ist ja cool. Würde ich sagen, machen wir das, was wir immer machen. Erstmal ein bisschen erkunden. But if we can't fire the forges, how are we going to earn our keep? Shut your hole. The chief will think of something. Geh ich erstmal hier lang. Ja. Erstmal in die Richtung. Good day. Notenrolle The Lion and the Hare. Okay. Farewell, Traveler. Ich werde erstmal nichts kaufen. Vielleicht finde ich ja noch was. Das ist eine Kiste. Goblinmünze. Isn't there anything we can do to help? It doesn't seem fair, the menfolk having to deal with all this on their own. I've started putting peas and pulses in the pot. They fill the same hole for a fraction of the price of meat. Never in all my long years have things been as bad as they are now. Without magic to feed the furnaces, we're doomed. The chief doesn't seem to think so. Let's not give up hope just yet, eh? Sorry, but if none of you lot can smell ore anymore, we're gonna have to start looking for new clients. Ha! Good luck finding anyone else who can make a fire worth a damn. So, dann schauen wir mal, was hier draußen ist. Die Schächte von Dravost. What's the point of mining this shit if no one can use it? If they don't fix the forges soon, we'll be out of a job. Miners only. Can't have you tripping headfirst into a pile and bringing the whole place down. Okay. The sky sucked up all the ether or something. Would explain why nothing bloody works down here anymore. So, warte mal. Ja, ich gucke einfach mal hier. Bevor ich zurückgehe. Was hier so Watch abgeht. it, stranger. There's a fort up ahead. Take a look if you want, but slip and you won't be coming back. Okay, achso, hier geht's einfach runter und dann ist da sowas. Ja, okay. Dann würde ich sagen, ich nochmal zum Eingang zurück. Blackthorn's got some nerve coming back here. But if we can't fire the forges, how are we going to earn our keep? Shut your hole. The chief will think of
something. Mama, why hasn't Papa come back yet? He's helping the chief with something very important. You go back inside now. Oh, Hündchen. Should be enough to last us a few moons, at least. That's my obituary written then. The man who closed the doors on his great-grandfather's forge. Oh, don't say that. It's not over yet. Let me help. So, ja, ich gucke nochmal hier. Ah ja. So, jetzt sind wir ja eine komplette Runde gegangen. Der steht hier bloß. Kann ich hoch. Oh, hier ist noch jemand. Okay. Naja, dann würde ich sagen, bevor wir hier diese Mission weitermachen, diese Nebenmission, beende ich diese Episode. Und wenn ihr sehen wollt, wie es hier weitergeht, dann schaltet wieder ein. Bis dahin. Ciao.